Misa misi ami ke phone kuri kena digdar dibole kam nai tu na. Dimag na thaka manu khan. To Hai sathi khan, sob bhal ase na? Acha, itu ki manu ase najane ho. Map manga laga kotha tu chari kena ulta aro dimag nathaka manu khan tai ke misa misi disturb nokuribi ko ase. Itu ki misa misi kotha ase? Aro hoi, koa nishina manu khan bi tu phone kuribo pare tai ke. Itu problem kobole kam nai tu tai na. Tai galti hoi kena ase. Tai la galti accept kuribo lage. Aro map mangbo lage tu na nohoi. Aro upor te tai tu clarification, prai clarification hi dia ase. Itu ki kobo? Apuni khan bi ekbar video sai sabi. Misa misi ami ke phone kuri kena digdar dibole kam nai tu na. Dimag na thaka manu khan tu sai sabi. Kile koise koile apni khan nimite aji last risk dia laga ase ami tu. Sob manu moi ke phone kuri ase, kenoka hoise, ki hoise, ki reason ase, ki hisab para kotha koa laga ase. To moi sob ke reason ekta kobo. Sabi, ekta video to kiba hoi kena mistake hoi kena hua laga ase, understanding mistake hoise. Itu pora moi next video halise. Itu pichote apni khan bi call korise koile moi bi dukh pai kena ase. Moi bi digdar hoi ase. Kile moi bi ekta kiba na hoile kiba ekta business kori kena chola laga manu ase. Moi bi ekta business te thake to sob somoi anytime moi video te thakibo napare to na. Itu pora moi sobke ekta message dia laga ase. Kile koise koile apni khan eneka full information janibo bisarise koile itu juntu manu laga photo lagai kena ase moi poila video te, itu photo laga manu tu ulai kena apni khan taike camera laga samne te ani kena apni khan kotha koribi. Itu piche tu full reason jani jabo apni khan ki ase na ase, kenoka hoise nohoise koi kena. Ene misa misi ami ke phone kori kena digdar dibole kam nai tu na. Itu pora sobke request kori ase, apni khan misa misi ami ke phone nokoribi. Aru sabi, manu laga mukh pora bujibole pai je itu kun manu ase, bia manu ase na bhal manu ase, apni khan nijor nijor proman hoi jai. Kile comment te moi bishi saise, sense thaka manu khan, sense nathaka bi manu khan bi saise moi, dimag nathaka manu khan. To itu pora moi aji laga video tu iman tok khotom koribo. Na, dekhise na? To ki hisab ase najane ho. Itu moi laga hisab te itu manu to olop thik nai. Itu hi bhabibo, nohoise koile to dusra to upai nai. Itu manu laga to ki ki hoile bi kiba to koribo lagibo. Nohoise koile to eneka to nahobo. Ulta pulta laga kotha iman koi ase, tai laga pura 100% tai laga hi right, moi khan laga galti laga itu hi dhuri ase tai tu. Tai ki kori dibo itu tu na? Apuni khan bi bhabi sabi.